Yenyo kwirgi, wanenogi matut, wanenogi matut, wanwoyo, wayabo wangwa aryo ducu me winyo lokgi ki kore ki kore. Kobedo gin ojingo komgi en i lok kom got-ti. Pekowa pol ata, cukul pe, ot yat pe, pingo gin pe okelwa gani aye? Onen ni gitinowa kwano, wek gin gukonywa. Pe amito donyo iye matut, wayabu wangwa ka neno kit jo-nu. Gin tye, gilubo yo-ni ci bino gibwoti bene. An apwoyowu ba, mon kacel ki co wa ki bulu, apwoyo ba. Bwana Dici, won kom abic, kancil abic, won kom adek, welewa me awora ma gin tye i dul mapadipadi ma kobedo ni gin tye i kinwa kany ma gin kwede tye welo. An apwoyowu ba, ber lulira ma lubbe ki lok man ma wan tin watye iye-ni, mito awacci ni atye nino me adekke tin, ceng ca wabedo ka to, lawor wabedo ka ket, tin watye kany. Angeyo ni lira ocakke con dok kit oweko kilwongo ni lira abedo ka winyone kiwaco ni Dwor mua ma gin gua ci guwok ki i kom got Parabongo ci en obino wa kany ma kilwongo ni omino atiko kit ma abedo ka winyo kwede ci oweko lira ocakke kumeno weko kwariwa madongo ma kibedo ka lwongogi kono ni Bere kono Lutome kono Lueliki kono Ludewa. Wun mono wuwero kwede ko? Wuwero kwede ka wun wucito ka omo kot ko? Kono luwala paco gin gubedo kany. Dong bedogi ma gin obedo kany-nyi onongo gibedo ki tekcwiny ma nongo gibedo ki jo ma jo ma gengo lweny jo ma cung i lweny ma kilwongogi ni oyika lweny ki jo ma kilwongogi ni twoni lok. Weko ka awinyo district council ma okwongo a ki kany aye obedo Mister Odok Pika wod Oceng ma wan nongo watye kwene Paimol wan watye i kom lira wan ki bene wan lira nongo watye ki sub county wa taya watye alwala ka jo muteggi tye ci ngeyo ni taya watye alwala alwala tye dangi kamano ko omiyo man dong woto oyotoyot omiyo kany acholi mapol obedo iye acholi mapol mubedo kany gicako bedo ki alero gibino kulu dwong kany en lok ka merok merok aye obedo ka yelowa ryemo kwariwa ki kany obedo obur kulu ka mukene iwinyo ilwongo ni lamony en gin jo enoni tye wa piny gulu ci mot mot wan ma kwe wadongi wabedo dong i kare ma wabedo cakke i mwaka alip acel ki miya abiro ki pyera ki miya abiro gini nio kwede i mwaka alip acel ki miya aboro ki pyeraboro wiye gini en aye babiwa gitye kany. Muno obino i kom mwaka alip acel ki miya abongwen ki aparaboro opwoyo babiwa-ni mada kun bino gini gin obino mere mogo kit ma kweyo aneno ngo ma wun wubedo ka timone kany kit awinyo wubedo ka kok kwede kany kwariwa-ni gukok i kom muno mada bino gin weko mukene oto kenyo ma kimakogi kicelo ki i tai alwala odwiny kicelo kenyo Apwa kicelo kenyo odong apwa wan wamedde ki bedo ma muno dong okwanyo loc coko ento muno ma dong obedo bedo kedwa i mwaka alip acel ki miya abongwen ki pyerangwen wiye aboro nongo wan bene kwerwa dong ocako nyig lok ki kore ki kore ka ma nongo yen tyene pol wa ki lum bene oding kenyo kilwongo ni bunga. Onongo dong gucako woko ci i yo nge mono obolo wange oneno got kit awinyo kwede kit a Easton tye ka bino kwede. Ci mono owacci ka eni ma i wiye ca-ni bunga dong cakke ki kunnu o kwede wa i pyere gwok ka awinyo ne kiwacci dong ka mogo tye ma gini mogo tye ma kiguro ene ka ma mono owacci kany en cakke ki wi got atir ka ca bino wa kany en aye dong mono owacci ki wor. En aye dong mono owacci, Wun dong wucakke ki kany, citu mere kwede. Ci omiyo babiwa gupenyo peny, Ka dong in dong igengo woko, wan wabikwo nining? Naka ni kiwaco ni layeta kiomo kono ki kwene, jami eni mogo ma gijeni kiomo ki kwene, kakare jami wani mukene polle tye i wi got. Mono wa can pa kwero lok ka kiboya mogo nyo tekwaro mogo ma kiworo-ni waci mono ocito otim. Kwarina gunywako bedo ki muno woo obedo peke nio wa tin an pe awinyo woo mo dong atye ki nino adek ya nongo jo me NFA ma kilwongogi ni jo me forest lawor maca acako winyone kika ato lawor abino ka ket omiyo ada ka kiloko lok ada kit an aneno kany-ni an i cawa ma kinyuta gin-ni pig wanga olor pien wun lwakka wun lwakka Rwot tye ki lwakke lwak bene tye ki rwotgi dika abiketowu kwene kit ma wun bene iwaco kibino ka celo ngumuko dika abiketowu kwene omiyo ka kiloko lok ada nicakke ki i wi got gik en i tyen got kenyo kuca ca aca ka waco ni kenyo nen i kom bel-li ci gilok lok ada. Man aye omiyo ka koni pien wiwa obedo ka ringo mada pingo lok-ki bino wa i kare-ni pien wan ada wan mapat ki lok eni-ni lok me investor bibino ka kwanyo ngom woko oyelowa mada owok ki i komwa. Lok ni game reserve kunu corridor an pe akwano tima kica oyelo wa kobedo ka awinyo pud imiyo ripotte i mwaka mukato lawi rwodi Acholi onen David Acana me aryo obino wa kany. Pi neno bal pa lee enoni ci oweko lok eni ki dege, dege obedo awok kany oweko lok eni-ni man aloko ni NFA pe gulok kit ma yam ludito waco ni pe gium war yom ki kwon. Dok bene pe gipon. Ci omiyo man bino ma wan obino-ni, an amito ni dano weng kikatti kikatti ki tam ma pe kikatti ki tam me apokapoka pe kikatti ki tam me yokke wun weng lutino lira ka ma tye ada kit ma wan dong owinyo ni tye ada-ni ki cung ni dong tye ada ka dong tye ada wan macalo anywali me lira Wan dong wajolo nining? Wajolo nining? Pien ka muno ki kwariwa gubedo kacel, muno dong eno lokke odoko gamente. Weko lawu awaco RDC ni kwir ma kiwaco okato ki i Acholi-ni polle oa ki iye ki i lira lapono. Pien jo lira lapono oonyo kwir ki adita, oonyo kwir ki gutiya. Pe gibolo ki nyige ki nyige kuman pi miti ni wek gin ibed i ngom kwarogi-ni, pi miti ni wek gin idok i ngom kwarogi ka ma kwe tye wa ler. Ka alwongo ni aler jo kany ngeyo ni ka kilwongo ni kilero yaka kingeyo ma wan wamito ni wadok wa kunu wamito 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 ma kadi wa wun jo me bunga wan bene watye ki miti ni ka wan wacobo lok ma tye wan wamito wacit wa kunu. Notte aye cobo jami ducu. Ci omiyo man, an angeyo ni. Ka kit akwe jo-ni gin gubin-ni, lawor waloko ci kot ogengo woko. An an pe awinyo kit ma lawor kitweyo ki lok kwede. Waloko kun an awacci ka ce lok eno-ni kiloko lok ada ci gilub kit ma muno oketo kwede. An apwoyo lutwa, Rwot to ki lwakke, lwak bene to ki Rwotte. Wadongo cingwa wapwo Rwot. Ladit Ajoli. Ladit DC ma tye i kinwa kany.